Bisi bisi romwi o hani bwsa Tiprasarokni mani kok, Kokborokno twiwi thwngrwng thwnglai tongmani jarwi kichik kwpla wngsukha mani kok. Janija muchungtwi uansugtwino hanang pinang khlai tongmani tabukbo thakmung kwrwikho. Janija mani kokno sanani, swinani, swrwngnani janija muchungtwi, phiyaba kheto bari khe ani maisli sarna khe kubuni sakni mani kokno sakni muchungtwi swina sana sep seplajagwi tongkha. Kwbangkuk Tiprasarok tei rwngnogo swrwngnairok Kokborokno Roman swithai bai swinani chajago. Kokborok swithai hamkani bagwi 2004 bisio Upojati Bhasha Commission swnamwi committee bo khajakkha. Juda juda rwngmotha khobwi Tiprasarok juda juda lama twi Kokborokno Roman swithai bai swi rwnani sanmung tisa phano harpek bai ban thetwi mungsa khe mungsa jwngjal achai rwui dera rwui tongkha. Abo haino mangpili kasakha laithangni kisa sal swkangni TBSE bai naikoljak board amjokmungo bo. O patimano sejaui phasalo haste kokchap nok bwskango placard twiwi tong kwchangni bisingtwi khorang tisakha TSF. Pandano twi GS John Debbarma sakha, Kokborokno Roman swithai bai swikhe saboni allergy wng? Allergy wngjaknairokno treatment rwna bagwino o choba. Waire wai Kokborok swithaino twi jwngjal wngmano srai srai khlaina khorang tisajak phano mungsa khe mungsa jwngjal phunugwi tongo. Haini bagwi khorang tisana nangkha hwnwi sawi khna rwkha GS. Bono karibo thangwi manjakha President Bishu Debbarma khobwi kubuni TSF ni adongrok. Tripura gwnang jotono saimano, Roman script ni bagwi aswk bisi romwi phaikha, TSF rok tai joto dophani borok rok o andolon khai phaimani. Chwng nukha tak phano o Roman script ni twi chwng choba khlai tongkhu. Norok saimano je 17 tarikh o exam o tamo kha Tripura board ni exam o, 12 by 10 ni exam o. Tripura board o chwng thangkha, chwng agi bo bongno memorandum rijak. Question paper Roman script bai set khai di, Bengali bai set khlai di hinwi. Kintu borok abono lightest khe naharu. Naidi, chwng borok tabuk dusa dusi rwlai tongo. Chwng aphuru bo saka. Sob dusa dusi minister rok, borok kiching borok. Tripura board dusri tongo, Tripura board bo dusro, Kokborok department no, Kokborok and other minority language department dusro, borok bo dusro. Gabon tabuk tamo wngkha khe, o Roman script bai sinai siya bo chini choice, chini itsa, chwng o Tiprasa rokni daityo chwng application rwnani Kokborok, Kokborok script Ridi kha norok rida naikha. Chwng rwo, baksa jaga accept khayo, khaiya wngya. Top khe problem khe chwng to naiman Roman script, Roman script bai. Chwng Roman script bai sinani chini daityo chwng amo sinai. Amo chini daityo amo chini tabuk o demand khaikya. Chwng choba choli thanai abo. Abo samani naidi Samacharan Tripura Bhasha Commission, the Script Selection Committee, chongjak Pabitra Sarkarni Bhasha Committee o naikha khe, aro report o tam nukba. Majority jara Kokborok sanai speaking people, borokni demand khe Roman script. Hinkhe amo to proshno phaiya je Tiprasa rok Bangla naio hinwi, amo to phaiya. Majority se Roman script, so Roman script se wngna nangnai. Roman script bai ma thepanai, karon Bengali script bai bo sidi, Roman script bai bo sidi. Ar tam problem tongo bongni khe. Na bong thani allergy tongo, je Roman script no use khlai yangnani, bong thani ruk tongo. Ar ruk no treat khlainani bai no chwng tini oro bathajak. Chwng bwsak sori hamya wngkha khe bithi dao doctor ni ro, chwng tini bongni doctor. Chwng bono right treatment rwna nango. Chwng thanai o agini Chief Minister no appointment sanjak, bo riya. Tini chwng oro assembly saimano. 13 assembly ni tini puila sal. O salo chwng government no abono phunuknai je o demand no fulfill khaisak. Omo suru si chini andolon. Andolon tei kotor wngnai. Amo borok saimana wngthung. John Debbarma, TSF ni General Secretary. Tai sab sabo phaikha? Chini oro chini President tongo TSF ni, tai Town Committee ni President tongo, Vice President tongo, TSF joto Central Leader tongo, tai Division ni Leader rok tongbaio. Bwswk somoi rok tongnai norok oro je malai aswk tongnai? Chwng oro tini chini demonstration display khlaio, chwng oro chini placards, banner rokno. Aboni pore borok session chemani pore chwng thanai, chini andolon bwskango tei kotor wngnai. Tini bwswk jora twi tongnai hinwi norok solution mane bahai nongkhornani uansuk norok solution je wngya sak norok to kok sana nangnai ble. Tini just kaisa mo demonstration borok saimana wngthung, chini andolon tini suru si chengnai, omo khe chengwi thangmani si, bwskango tei chengnai.